empezar contando un poco tu historia, de las pistas que la vida te ha ido poniendo para que llegaras a donde estás ahora. Y tú con 19 años tienes un accidente de coche y esa experiencia te lleva a entrar en contacto con las propiedades del sonido, en ese caso con el didgeridoo, un instrumento de los aborígenes australianos. Así comienzas tú a interesarte por la capacidad que tienen los sonidos para sanar. ¿Lo quieres contar? Sí, vamos, pues es- sí, realmente fue ese momento para mí fue como, como un mensaje de revisar qué es lo que estaba haciendo hasta ese momento en mi vida, ¿no? Y bueno, como mucha gente se pregunta en algún momento, ¿qué sentido tiene la vida? Porque estamos aquí. Y, y para mí fue un momento en que desperté, tuve un accidente bastante grave, como estuve en una especie de coma en el que, bueno, tuve 3 días de observación por si sobrevivía o no. Los médicos no podían acabar de decir si yo viviría y ese estado, pues, hizo un cambio dentro de mi trayectoria que estaba llevando hasta ese momento. Eh, no creo que me cambiase, sino que me recordase, acordar quién era, Qué ¿no? bien. Claro, a veces pensamos, fue eso. Y cuando vas sanando tu trayectoria y puedes poner luz a tu pasado, te das cuenta de que siempre has tenido una esencia luminosa y que has olvidado, ¿no? Y quizás pues te tienen que pasar cosas muy fuertes para reorientarte y recuperar esa esencia que ya llevabas cuando naciste, ¿no? Y bueno, yo la verdad que pude sentir que, que realmente nuestra conciencia sigue viva, o sea, no muere cuando tu cuerpo muere, ¿no? Estuve en un estado donde sentí una paz y un amor espectacular que cuando regresé al cuerpo pues pude estar muy desapegado de esta condición que se está en el cuerpo y entender que la muerte no es tan mala y desde ese lugar mmm, entregarme totalmente al proceso Confiar. y a la vez a la vida, ¿no? Guau. Y, fue un momento de mucha felicidad, muchísima, a pesar de que no se sabía si me iba a quedar sin un brazo o si iba a sobrevivir, pero me sentía completamente feliz, ¿no? Por estar aquí y también por estar allá, si me tenía que ir, ¿no? Que al final era lo mismo. Entonces, al final era lo mismo. Eh, era, era sentir esa esencia. Claro, lo que pasa es que cuando estamos en este cuerpo, muchas veces no nos sentimos separados de, de, de lo infinito, de ese estado donde pude sentir que estamos unidos a una fuente mucho más grande, ¿no? Donde no hay separación, donde no hay límites y donde realmente no hay sufrimiento. Es aquí donde hay sufrimiento, ¿no? La polaridad, muy bien. Y claro, pero es irreal también, ¿no? Es irreal que este sufrimiento es solo el sentimiento de separación que Sí. tenemos con esta fuente. Entonces, bueno, cambió radicalmente. Yo entré a estudiar Bellas Artes, me dediqué durante 5 años a trabajar a través del arte con el tema de la muerte, de por qué estamos aquí, de las preguntas de que me estaba tomando en relación a que cada momento estamos escogiendo un camino y de golpe me preocupaba mucho, ¿no? ¿Qué camino estaba escogiendo? Era una sensación un poco angustiante porque me di cuenta de que en 5 minutos tu vida te puede cambiar, ¿no?
y la importancia de tomar la dirección hacia algo que si en 5 minutos te cambia, tú puedes decir, ha valido la pena y he hecho todo esto en esta vida, ¿no? Y claro, hasta ese momento pues no me preguntaba todo esto, quizás vivía un poco más inconsciente. Y eso fue un gran cambio que, bueno, las señales empezaron a suceder cuando mi hermana me regaló un didgeridoo de los aborígenes de Australia. Es un instrumento de vibración de armónicos y ella no sabía que estaba en el hospital. Yo pasé mi cumpleaños en el hospital, fue un día antes de mi Un cumpleaños, renacer de 19 total. años. Total, sí. Y fue muy curioso porque mi hermana me compró el didgeridoo para regalármelo, pero no sabía que estaba en el hospital. Entonces llegó de un viaje, me lo trajo y yo justo me había agujereado un pulmón, entre otras cosas, tenía una costilla que se había roto y pinchó un pulmón. Y tuve que hacer unos ejercicios de respiración porque no podía ni reír, ni toser, ni podía respirar fuerte porque me dolía todo, ¿no? Entonces, el didgeridoo fue mi medicina. En ese momento me fui a casa, me dieron la alta y yo tenía que hacer algo Sí. con mi caja torácica y el didgeridoo trabaja, o sea, tú eres el instrumento, no solo es el didgeridoo es una cosa muy simple, un palo, y tu caja torácica es lo que hace que sacas sonidos, si sacas el aire del estómago, de los pulmones, de la lengua la pones en el paladar, entonces tú te conviertes en un instrumento y tienes que hacer, bueno, trabajar mucho internamente para sacar diferentes sonidos. Y eso me empezó a trabajar de una forma muy fuerte y me di cuenta que cuando fui a hacer las pruebas de cómo estaban las costillas, pues en 4 meses en las radiografías ya no salían los nudos como soldados, ¿no? Porque las costillas no se pueden enyesar, es como una Sí. caña que se va soldando y me dijeron que se crea como un cartílago que está durante 2 años o así que se puede seguir viendo en las radiografías. Pues claro, los médicos me decían, no entendemos cómo en 4 meses o menos, sí creo que fue menos, ya no se ve. Entonces la recuperación fue muy rápida a través de del didgeridoo. Empecé como a entender que yo podía usar un instrumento para armonizarme, pero emocionalmente Sí. también. Claro, paralelamente el arte me ayudaba mucho a expresarme, pero quizás el sonido era mucho más directo con las emociones, era más rápido lo que yo estaba, lo empecé a experimentar en soledad, ¿no? Era como algo para mí, como una herramienta, como una medicina que había encontrado y primero fue con el didgeridoo y luego me empecé a especializar con el hang, Sí. que es un instrumento de percusión melódica eh, que fui a Suiza a buscar. En ese momento pues era más fácil que ahora, tiene una producción muy limitada y estuve ahí con los inventores, estuve una semana viviendo con ellos y empecé a especializar con el y, y observa, bueno, en ese momento estaba muy consciente de que iría trabajando de forma profesional con la música, ¿no? Yo estaba estudiando Bellas Artes, pintaba, pero el sonido era algo que me estaba llevando a una terapia personal, a una forma de comunicarme con el cosmos, Mm. con, conmigo mismo y expresar lo que mi alma me necesitaba expresar. Y, y bueno, poco a poco pues me fui interesando por instrumentos de nuevas sonoridades con estas capacidades, sobre todo que tengan armónicos y que tengan vibración. Y bueno, llegó un momento en que acabé la carrera, cobré el dinero de este accidente de coche, de la indemnización, Mm. y me fui a la India. Mm. Y en la Ocurre, India me acuerdo, ocurre la gran señal. sí, Aparece el milagro.
ahí acabo de pasar. Yo me acuerdo que hice esto, yo creo que todo el rato estamos decidiendo, ¿no? Esto que decía de que en verdad todo el rato... Hay un momento que ya, diríamos que tú ya no decides nada y empieza a suceder, ¿no? Y tú Sí, has escogido varias veces el camino que quieres coger sin ser muy consciente, ¿no? Y en ese momento, en la India dije, no, yo no quiero llevar nada que sea el Mark que conozco aquí. Que nada que la gente que me conozca pueda eh, asociar. O sea, quiero ir lo máximo de vacío posible porque quiero que la vida me traiga algo nuevo. cuando dejas de buscar, encuentras. Sí, Sí. Y decidí no llevar el hang, no llevar nada, ir totalmente vacío y confiar en que la India me iba a traer un nuevo instrumento, un, algo con lo que encontrar aún más esto que estaba buscando, ¿no? Esta sensación de búsqueda, de siempre, no, tiene que haber un instrumento que aún llegue más a lo que yo el siento que tiene sonido, que... quiero el sonido. Sí, sí. Y bueno, sucedió que yo estuve en la India el segundo mes, estuve 8 meses, el segundo mes eh, fue un, fue un viaje fuerte, entre muchas cosas. Bueno, yo cogí y tuve unos procesos muy fuertes de sanación física. Bueno, cogí una enfermedad que luego ha sido muy importante para dedicarme a lo que me estoy dedicando, es poder ayudar a las personas y entender lo que es estar enfermo, ¿no? Y poderme poner en su piel. Y, y bueno, el segundo mes estuve en un proceso muy fuerte que es en un ashram, la Universidad de la Unidad, que te llevan a un estado de unidad contigo mismo, con tu divinidad, ¿no? Y bueno, tuve una experiencia muy fuerte mmm, donde, donde cuando salí estuve 2 meses con un ser a mi lado, que era yo mismo, un ser de luz, pero era mi doble o nuestro ser superior, ¿no? Pero estaba todo el rato y yo podía ver mi cuerpo, o sea, cómo podía salir con él, podía hacer cosas, realmente entendí que somos multidimensionales, ¿no? Y que podemos, pues, mover, o sea, trabajar en dos realidades a la vez. Y en esa conexión tan fuerte, yo recé y decía, vale, he entendido todo lo que me están enseñando estos maestros al salir de este proceso, pero quiero encontrar mi manera de ayudar, ¿no? Ellos están haciendo una labor de despertar a la humanidad, de despertar de la conciencia, a salir del estado de sufrimiento y entrar en un estado de unidad con todo lo que nos rodea y con nuestra propia divinidad personal. Y yo no me veía dando cursos, pero o sea, sentí que yo quería participar, ¿no? Y ayudar, pero encontrar mi manera, mi herramienta. Y en ese momento descubrí las Wow. vilas. Y fue una experiencia muy fuerte porque la primera vez que escuché las vilas sentí como una mano bajaba del cielo y me tocaba la cabeza, o sea, me hacía como una transmisión de energía con una mano gigante y me bajaba un chorro de energía del cielo a través de la coronilla y pensé, Es esto. este sonido es espectacular, ¿no? Esto es lo que quería. Y, y dije, esto hay que llevarlo para España, esto tengo que tengo que llevarlo para allá, tiene que escucharlo la gente. Esto es una herramienta para ayudar a transformar la conciencia. Lo que yo había sentido era suficiente, ¿no? Y estuve 6 meses con unos trámites muy complicados en India para descubrir cómo poder llevar ese instrumento, pero el inventor era ruso. Entonces pasaron muchas cosas que finalmente regresé a España y bueno, y el proceso de esta búsqueda continuó
Yo, claro, como había estudiado Bellas Artes, sabía que un proceso creativo es algo casi Mm, obsesivo, que te posee, que es algo que tú estás sintiendo dentro y no eres tú del todo, o sea, algo te va a mover sí, a bueno, plasmarlo. a plasmarlo, Sí, ¿no? Un pintor que pues prefiere no comer y antes que, de dejar de comprar la pintura, pues algo así, ¿no? Era como una cosa muy obsesiva. Pasé, realmente tuve que hacer muchos sacrificios de, bueno, sacrificios, otra vez de escoger, ¿no? Dejar cosas, dejar trabajos seguros o dejar relaciones que me apartaban de esta búsqueda o bueno, pasar un tiempo diciendo otra vez, recordando este propósito que era, no, esto tengo que hacerlo, no sé por qué, pero me voy a endeudar, voy a hacer lo que haga falta pero lo tenías muy para claro. traer. Sí, y era un sueño, ¿no? Un sueño literal también. Tuve varios sueños que me enseñaban cómo tenía que construir un artilugio, que es un poco lo que después estoy haciendo con las terapias. Era como un artilugio sonoro de poner a la persona y tuve estos sueños repetitivos y yo pensaba, pero no, No voy no a puedo. poder. ¿Cómo voy a poder hacer esto, no? Porque aspiraba muy alto, los sueños aspiraban muy alto Bueno, y yo las condiciones donde estaba, sin trabajo, medio enfermo, después de volver sin dinero. Entonces llegó un momento que dije, mira, universo, yo entrego esto, si tiene que ser, dámelo, pero no me entrego, me rindo y hazlo tú por mí. Y, y, y así fue, ¿no? En el momento en que empecé a decir esto es imposible, no tengo dinero, no sé ruso, no sé cómo encontrar este hombre, que es como buscar una aguja en un pajar en todo el mundo, ¿no? Y ahí empezó todo a moverse, empezó a moverse solo. Esta es la enseñanza, ¿no? Después de mucho buscar, cuando dejas y te rindes, aparece eh, su- sucede, ¿no? la confianza. Y sí, sí, es un trabajo de mucha confianza y mucha fe y mucha rendición y mucha entrega y a la vez tienes que ir afinándote mucho, ¿no? Porque cuando hay un plan divino parece que tienes que soltar también cosas que están interfiriendo en la naturaleza. Claro, que te impiden avanzar. Sí, y eso, pues para mí por eso el arte es como un proceso de transformación, es un camino espiritual, ¿no? Sí, Porque realmente te lleva a eso, a superar miedos, a limpiar muchas cosas, a coger confianza, a empoderarte y a conectar con este propósito pues lo más luminoso posible y a hacerte muchas revisiones durante el proceso. Y bueno, en ese momento pues apareció una chica rusa que, que vive en Barcelona, que curiosamente pues es muy mágico porque la contacté por Locuo, por un anuncio que ella decía que traducía del ruso al español y, y bueno, yo tenía la poca información que encontré en una entrevista de este inventor, le dije si me la podía traducir y bueno, el trabajo hubiera podido quedar así. O sea, yo te pago la traducción y gracias. Pero ella, pues fue como una enviada, ¿no? Para mí fue como una enviada. Se fue a Rusia, encontró al wow, inventor y y me llamó y me dijo, Marc, aquí está. ya está. Relájate que ya todo viene. Y yo, wow, no me puedo creer, ¿no? Y estuvimos, esto, claro, pasaron 2 años hasta este momento, ¿no? Creo recordar, desde que volví de India, bien, sí, algo así. O sea, es como, son las cosas lentas, ¿no? Es como aquello que dicen hay unas barcas
en Venecia, que antes de ponerlas en el agua están 4 años. La madera se está tratando durante 4 años, ¿no? Para que flote, ¿no? Es una cosa, son procesos que tienen que suceder de una forma y el tiempo Todo tiene un bueno, porqué. tiene un porqué. Y fue muy bonito cuando todo empezó a moverse solo. Yo desde casa sin moverme, ella me iba trayendo campanitas porque sus amigos cuando venían de Rusia a Barcelona traían una campanita en la mochila Oh, y, y estuvimos mucho tiempo que las campanitas iban llegando y yo no, y yo no tenía que hacer nada, ¿no? Y de golpe todo se había montado como un gran puzzle donde la familia de esta traductora estaba yendo a casa del inventor, al taller, y le hacía un encargo, el inventor le pasaba, el oh, otro le pasaba a mágico. la amiga venía a Barcelona y sí, una cosa espectacular, o sea, muy especial, porque cada campana tenía toda una historia, no era ir a una tienda y comprarla, tenía todos unos... Y bueno, llegó un momento que decidimos pues traer al inventor aquí a casa, eso fue en el abril del 2011, para construir unas campanas más grandes que pesan 35 kilos cada una bueno, no se podían mandar. Entonces, Imposible. sí, sí, entonces hicimos, bueno, acabó cuadrando, también en este proceso hubieron realmente milagros porque recibí muchas ayudas, muchas ayudas para que esto sucediese. Eh, que, que bueno, son de estas cosas que son difíciles de explicar, pero cuando algo tiene que ser es, ¿no? Sí. Y, y fue muy especial. Cuando vino aquí no hablábamos, Él es él, ruso. él no sabe, claro, él no sabe inglés, yo no sabía ruso y estuvimos conviviendo aquí un tiempo. Durante poco tiempo, él trabajó mucho, muy duro, casi día y noche, había noches que no dormíamos, estábamos como en un colocón de energía espectacular y, y fue muy especial porque, bueno, claro, estar en contacto con el maestro directo, pues la transmisión se estableció y ahora estamos en una relación muy buena. Él ha visto que esto, pues que yo he entregado pues, mi vida a esto ahora mismo, es como... Y él ha visto que se está haciendo desde un lugar pues con mucho respeto, está muy contento porque dice que el instrumento no podría estar en mejores manos y, y también le gusta que se toque en iglesias, en sitios sagrados, ¿no? Sí, es muy Y especial. sí, sí. Y bueno, la magia continúa, ¿no? Ahora ya es una misión, empezó a ser un proyecto, ahora es Ahora ya está. el propósito, es un propósito y cada vez después se va entendiendo más dónde me metí y la responsabilidad que hay y está siendo pues muy bonito, muy Pues bonito. disfrútalo. Eh, Gracias. Sí. Mira, ¿qué particularidad tienen estas campanas? Que son, se las conoce como vilas. Con respecto a los cuencos tibetanos o a los cuencos de cuarzo, ¿qué las hace diferentes? Bueno, las vilas las descubrió este ruso Alexander Zikarev después de estar 10 años construyendo campanas clásicas, tradicionales, descubriendo todos sus secretos. Él dice que escuchaba un sonido en su interior que, que no escuchaba en el mundo externo en ningún instrumento, ¿no? Y investigó y el sonido que se parecía más era el de una campana clásica, tradicional. Y investigó, estuvo construyendo campanas, pero no llegaba. Él creía que había un sonido que podía llegar más alto, a elevar el alma de las personas a un nivel más alto. Y en contra de en contra de todas las estadísticas en el mundo de los luthiers que le decían que era imposible, él siguió y empezó a construir unas campanas muy complicadas con formas extrañas y se dio cuenta que tenían que ser de,
una forma más simple, lo más simple posible, ¿no? Él tuvo una revelación. En Rusia no hay estatuas de vírgenes, se ve que hay estampas que son rectangulares. Sí. Y hubo un momento que esa forma se ve que se la reveló como que las vigas tenían que ser así. Por eso se llaman campanas planas, Mm, ¿verdad? En verdad no son campanas tampoco, pero vienen de lo que parece más una campana el sonido, pero es supera al de una campana tradicional y a diferencia es la duración de su sonido. Una campana puede durar unos segundos y una vila puede durar entre 3 4 minutos con un solo golpe. Y tiene unas particularidades que son el amplio abanico de armónicos. Es un instrumento, para mí es el instrumento con más armónicos que he escuchado nunca y con más vibración. Y claro, son las dos propiedades que son las que hablan la terapia de sonido. sí. Cuando el sonido es curativo es porque tiene armónicos y vibración. Y, y bueno, es un instrumento que los físicos rusos modernos han descubierto que, que activan como unas mm, como como unas a ver como unas lengüitas. Yo me imagino que son como unas lengüitas en el cuerpo, en todo organismo vivo y también cuando no está vivo, como si fuese eh, los capilares, las ondas capilares, ¿no? Mm. Tiene, eh, yo me imagino que son como un poco como si fuese Mini antenas, el receptores. sí, son extra sensibles y son muy pequeños y casi invisibles. Son como el prana, pero del cuerpo orgánico, ¿no? Sí. Entonces, esto se activa con el sonido de las vilas. Aparte de activar esto, hacen como que una capa protectora, entonces el organismo se protege energéticamente a él mismo, limpia los meridianos, los canales energéticos, los nadis, eh, y el campo electromagnético se refuerza, el aura se limpia. Eh, también hablan mucho de limpia las entidades invasoras negativas. Es decir, claro, estoy trabajando con terapia, mucha gente dice que viene con un virus. El virus también hay virus energéticos, ¿no? Mm, O sea, sí. entonces las vilas también limpian las entidades energéticas negativas. Establece un vínculo entre el yo superior y el yo inferior. Sí. Para mí son muy potentes. Lo que me ocurre cuando escucho las vilas, no me gusta hablar de mí, pero voy a dar un ejemplo a ver si a la gente le ocurre lo mismo. Cuando yo las escucho, enseguida me dispara hacia arriba y a la vez me expande, pero a una velocidad que es casi instantáneo y con una potencia increíble, cosa que con otros instrumentos, a lo mejor con los cuencos de cuarzo, los cuencos tibetanos u otros, el proceso al final también me termina elevando, pero es más lento y más paulatino. Al escuchar las vilas es muy fuerte y es una expansión y una elevación casi instantánea y es muy palpable, casi físico Sí, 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 y casi físico. perdura en el tiempo. A lo mejor es 1 o 2 días después, continúa esa sensación en mí. Sí. Dicen que unos 72 Mira, horas ¿ves? eh, duran los efectos y que se extienden, ¿no? A las Sí, se relaciones, expande, crea un campo de se expansión expanden. bastante amplio, cosa que no siento con otros instrumentos.
Genial. Sí. ¿Y de qué metal están hechas o de qué aleación de metales? Este es el tema, ¿no? Si no A quieres, no lo diferencia, digas, ¿eh? No tienes por qué decirlo. vale, Vale, no, perfecto. te, Secreto. te voy a explicar lo que pueda explicar. No puedo explicar Ok, todo porque es un trato con el inventor perfecto. por, por su respeto en el trabajo, todo esto. Se lleva 30 años y más que nada que es peligroso porque si no lo haces bien, igual de fuerte es esta vibración y afecta al cuerpo material, el psíquico, al espiritual, pues puede dañar, ¿no? Sí, Sino él habla de que tiene que ser una afinación perfecta. Y, y bueno, para mí es muy poético el proceso. el proceso, Mm, porque si, si es como ya pensando en el inicio de todo, de dónde sale el metal, ¿no? El metal es, es natural, aunque parezca que no, sale de la tierra, ¿no? Sale de las profundidades de la tierra, es como la sangre coagulada de la tierra. Pero el artista, como si fuese un alquimista, lo tiene que extraer, lo tiene que purificar, lo tiene que seleccionar y extraer las partes de rocas que no son puras y juntar las que son puras, que sería el metal, diferentes componentes, para acabar aglutinando. Es como una purificación, como si fuese también nuestro propio cuerpo, ¿no? Que nos vamos purificando para elevarnos a lo más alto. Pues el metal pasa lo mismo. Hay que vivificar la materia para que pueda tocar el alma de las personas. Un metal sonoro tiene que purificarse, ¿no? subliminar, Y sublimar la materia. subliminar la materia, Sí, sí. total. Y como un médico, ¿no? Extraer lo que sirve, lo que no sirve, para llegar a ese estado elevado de vibración, ¿no? En su composición inicial ya. Mm, Y él habla la cosa es que el secreto es la laminación. La laminación antes de hace 60 años no existía. O sea, solo hace 60 años existe. Entonces él descubrió que, que al laminar el metal, fundirlo y laminarlo, se, la composición microscópica, tú puedes mirarlo con un microscopio y es perfecta, quedan como unos ornamentos eh, en los que no hay agujeros, no hay grietas. En cambio, un metal martillado o manipulado, como podría ser una campana normal, no sé, un cuenco tibetano, porque ellos también son muy sabios, pero en el caso de las vilas se ven ornamentos perfectos, es como que cambia la la estructura, estructura molecular. la estructura interna se cambia y llega a transmitir el sonido con una información atómica de su propia armonía interna. Bien. Y, y eso, bueno, eso se transmite a nivel del sonido y él también afina las vilas de una forma que, que dentro de la misma campana ya tiene sus armónicos. Digamos que cada campana tiene 5 notas a la vez que están sonando. Una sola vila suena una sola, es como un instrumento solo, ¿no? Cada En una particular. emite cinco notas. Notas, Vale. sí. Entonces esto crea una armonía impresionante que conecta con la armonía cósmica, Mm, con la armonía y con la armonía de nuestra alma. Yo creo que nuestra alma reconoce esta armonía porque es la armonía hecha sonido. mm, Es como si él después de, de buscar muchas afinaciones, llegó a la afinación más antigua, que es la pitagórica. sí, Y la afinación pitagórica describe el universo como números. sí. Y estos números los llegó a pasar al sonido, ¿no? Él, cuando ve una campana, sabe dónde está el desajuste
y con calculadora busca los números para tocar un punto, tocar otro, y llega diríamos, a meter esta armonía dentro del instrumento para que cada vez que suene, nuestra alma reconozca esta armonía que está en todo. Es una armonía que existe Sí, en todas las estructuras, ¿no? Eh, entonces, claro, es, para mí es muy fuerte. Para mí, como he dicho antes, es el instrumento que he encontrado con más armónicos y más vibraciones que he escuchado nunca. Entonces, si el principio de terapia de sonido, de vibración, es que tiene que tener armónicos y vibración, no hay nada que haya escuchado natural, acústico, sin amplificar, que como las vilas. Existen estudios también que explican que son como radiaciones ultrasónicas, de resonancia ultrasónica, que a nivel físico y espiritual purifican el espacio. Es son, decir, sí, son las frecuencias estas que el oído no las percibe, pero sin embargo penetran y son las más beneficiosas. sí, sí. Esto sucede con las campanas más grandes, sobre todo, que son de una onda de vibración muy Baja. baja. Sí. Y son las que afectan más a nuestro subconsciente, que nosotros no estamos escuchando porque está por debajo de nuestro umbral de audición o por encima, pero son los que están afectando más a esta sensación, ¿no?, de bienestar o de expansión de la conciencia o de, o de sentirnos más ligeros, ¿no? Es como que purifica el mismo aire, Sí, ionifica el aire, lo energetiza, ¿no? A veces puedes mirar el cielo y ver estas chispitas el prana. pues, el prana, ¿no? Yo creo que lo limpia y, y claro, si estamos, pues estamos descontaminando el aire y estamos allí dentro, nos cambia la vibración, Totalmente. nos cambia, es, bueno, sí, es Por todo. ejemplo, mira, te pregunto, ya que el sonido y estamos hablando de elevar la vibración y sanar a través del sonido, ¿tú qué nos puedes proponer en cuanto a qué tipo de música en general sería recomendable escuchar, de qué forma escucharla y qué sonidos sería mejor que los fuéramos dejando? Bueno, claro, igual que hay biosfera y la biosfera está contaminada, Claro, también hay bioacústico, eso ¿no? es. Que está contaminada también. El sonido es, el sonido es muy importante porque es el primer órgano y el último. Antes de cuando nos nacemos tenemos el primer sentido, es el oído, y cuando nos morimos el último que se nos va del oído. Incluso cuando estás en un coma oyes, ¿no? Sí, Entonces el oído está muy conectado con nuestra conciencia y, y nos puede permitir entrar en resonancia con el universo, ¿no? Porque todo está sonando, nosotros estamos sonando. sí, Una vez tuve una experiencia, estuve en un centro de investigación y reflexión de Toledo, que hay una cúpula hecha para trabajar, pues, investigar sobre el sonido. Y hay un punto que estás en medio, que es milímetro, eso, se lo encuentras, te quedas allí y notas como tus pulmones respiran, pero lo puedes oír, ¿no? O sea, la vida está emitiendo un sonido, la Tierra está emitiendo un sí. sonido, el universo, la NASA ha descubierto como las órbitas de los planetas y todo el movimiento tienen un zumbido, ¿no? Para mí las vilas más bajas parecen mucho este zumbido Del universo. y del universo, es como el sonido del universo. Sí, que es un sonido como muy gutural. Sí, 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 sí. fíjate. Y claro, nosotros, pues nuestros átomos también son como pequeños sistemas solares rotando. Eh, el zumbido está permanente, aunque no lo escuchemos, ¿no? Pero nos está afectando, sí.
Entonces, hacer música o tocar música, estamos haciendo un servicio para, para elevar, porque claro, hay música muy densa, por ejemplo, esto es las investigaciones de Hans de la cimática, Mm, son espectaculares, como por diferentes frecuencias se puede llegar a ver científicamente, demostrarle con vídeo cómo la materia puede cambiar, o sea, se puede afectar con diferentes sonidos la materia y puede llegar a hacer mandalas o estructuras mm, armónicas o eso desarmónicas, es. igual que las investigaciones de Masaru Emoto, Ujú. ¿no? Con el agua, que ha llegado a demostrar científicamente que la física cuántica, que realmente el emisor y el elemento de estudio se están influenciando por vibración, ¿no? Sí, Eso es ¿a que espectacular, sí? porque ahí está Ahí todo, está ¿no? la Ahí está, clave del poder de ahí, cambiar. ahí está por eso Mm, es muy interesante entender esto, que no solo el elemento de estudio es importante, sino que el que hace el estudio también es importante. sí, Porque yo cuando hago un concierto, no soy yo que tengo que hacer, sino que somos todos. O sea, toda la gente que viene a, a escuchar el concierto está afectando también. mm, Entonces, todo el rato somos como instrumentos del universo. al servicio Eh, de... al servicio de. Entonces es intentar quitarse de en medio al máximo posible y que la naturaleza pueda hacer, ¿no? Pero, claro, después hay, como decíamos, hay estados de conciencia. Yo, por ejemplo, desde que toco las vilas, no sé por qué, cada vez escucho menos música. Claro, Pues tiene su no me, porqué. me apetece más estar en silencio o no sé, o sea, la música enlatada, la música grabada pierde mucho Sí, y hay, pues lo que decíamos, ¿no? En Mesaru Moto, por ejemplo, como música de heavy metal, guitarras eléctricas, como comprimen las moléculas del agua y cambian la estructura a una cosa muy caótica, ¿no? pues eso En mismo cambio, nos no. ocurre a nosotros al estar en contacto con esa frecuencia también y no somos Exactamente, conscientes. claro, claro. Nuestra energía Mm, está dando información al agua y nosotros somos agua. eso es. Entonces, estamos todo el rato, depende de en qué vibración estemos, pues enviando esta información. Por eso incluso por eso podemos llegar a afectar de una forma terapia energética una enfermedad, ¿no? Sí. Que la medicina no llega a afectar y están descubriendo que incluso las tumulaciones, o sea, cuando hay un cáncer que le ponen radioterapia y lo matan un 80%, hay una metástasis que quiere decir que estarán unos meses esperando donde vuelve a salir un tumor, o si no sale, pues lo han conseguido, pero hay una información en las células y no está en lo físico, está en la energía de la célula. Mm, Entonces, el trabajo es afectar en la energía antes de que llega al llegue físico. a- claro. Mm, Entonces, la música es una forma por vibración, por estas frecuencias tan fuertes que pueden llegar a afectar al agua y a las células y a la información, pues muy efectiva como terapia complementaria, yo creo. Esto en Alemania o en Suiza hay muchos sitios que están muy avanzados. Aquí en España se está empezando, bueno, pero se bienvenido. está empezando, pero yo creo que esto Otra es lo que vía se por puede. descubrir y Claro, poner en claro. práctica, sí. Mira, tus conciertos son muy especiales, pero para mí hubo uno que lo fue en particular, que es el que habías hecho el 21 del 12-12 y que finalizaba con los 4 ciclos del sol durante el año. ¿Cómo surgió la idea de hacer estos encuentros? Eh,
Bueno, es uno de los proyectos más recientes cuando las vilas estaban aquí, que era, yo nací en Tarrasa, en una ciudad al lado de Barcelona, y bueno, sentía traer la luz aquí en Tarrasa, ¿no? Para, pues con lo que tenía, poder traerlo y ayudar, ¿no? No irme a otro sitio, ¿no? Sino actuar desde mi pasado, desde todo lo que llevo, mi familia, todos mis antiguos amigos, las épocas, pues no, o sea, traer algo que pueda ayudar, ¿no? Y yo quería hacer algo aquí en Tarrasa que, que sea popular, diríamos, con un precio muy asequible y de una forma pues lo más accesible es como un servicio. Para mí aquí nació de esta manera, ¿no? Yo sentí que la gente de aquí me había ayudado mucho y a que esto se hiciese y tenía que entregarlo. Qué bonito. Sí. Y empezó así y ahora justo pues estamos a punto de empezar el nuevo ciclo del 2013 Ujú. eh, en, en Tarrasa con los solsticios y equinoccios. Es una pasada porque se ha hecho muy grande, cada concierto pues está viniendo mucha gente. Y esta vez pues la iglesia de San Pera está en reformas, entonces se va a hacer en el auditorio municipal, Sí. en el auditorio. Vamos a ver, se están presentando unas proyecciones para hacer durante el concierto, se va a seguir. Claro, la idea era armonizarnos, ¿no? La idea es que nosotros estamos en una ciudad, bueno, hay gente que no, pero en las ciudades, por el trabajo que estamos haciendo, pues también es importante reconectarnos con la naturaleza, ¿no? Con Sí. los ciclos y entender que estamos dentro de este orden que está cambiando, ¿no? De energías. Bueno, las vilas es una forma de introspección y de encontrar, parar un momento y encontrar un poco la interiorización de la posibilidad de hacer una revisión, ¿no? Y, y bueno, escogí este motivo para, para poder hacer un ciclo y poder hacer un trabajo pues continuado de solsticios y equinoccios donde ir reconectándonos con las diferentes energías, ¿no? Sí. De De cada las cuatro época. estaciones, Sí. de las cuatro estaciones, sí. Armonizarte con la naturaleza, es verdad. Que lo tenemos Sí. apartado. Sí, claro, porque no, aquí a veces no miras ni al cielo, no miramos ni el sol. Sí. Entonces, es una forma de... Sí, Bueno, así fue. pues ¿quieres dar algún mensaje para terminar, Marc? Pues me viene esto, la última pregunta que me has hecho de la música, ¿no? Yo creo que el ser humano nos tenemos que volver más sensibles, cada vez más sensibles. Y si nos volvemos más sensibles, conectamos con nuestra esencia, con nuestra alma, con nuestro corazón. Y la música es una manera de volverte más sensible, ¿no? Ya tanto si como intérprete te pones a tocar y a desarrollar un instrumento, como si lo escuchas, puedes abrirte. Y, y es muy importante que recuperemos esta sensibilidad que nos va a hacer que se caiga todo aquello que no es verdadero y podamos volver a la esencia. Hermoso. Pues muchas gracias, Marc. Que tus campanas, tus vilas no dejen de sonar y de sanar y que cada día su Gracias, sonido llegue más lejos. A gracias, ti. gracias. Placer. Hasta Nos vemos pronto. pronto. Claro que sí. Gracias.